Abantu bami balungile ukuthi-ke siyokhokha kini, uthini? Oh hayi. Ngihambile vele ke. Masibuye ekhaya. Ya. Abanika ke incwadi. Ngabuzwa ukuthi, "Are you ready for this?" Ngokwethu, mina noMpumelelo, we are saying that we are ready. But i-reality, angazi ukuthi si-ready yini okwangempela. Hayi, they are worried about my security. Yabo. Ubhalwe izinto zokuthi, "Are you sure, yabo, lo muntu lona unokuthi akuhluphe ngengane? Are you sure about those things?" Yabo? Na the last time ngikhuluma noma wakho, uma wakho enganankinga, manje angisaqondi kahle ukuthi obani laba abanye abakhuluma ngo-security nani nani. Kwaba ukuthi uma uzokhuluma nabantu abadala, yabo. Kodwa bona they are a bit skeptical. Anqabile, yebo noma cha? Ngithi they are skeptical. Yazi manje Anginayo yazi wenzani? impendulo. No, yazi Anginayo yazi wenza njani impendulo. njengamanje? Ugudla amagubu. Uyagudla, ushona ngale. Ufuna ukusho lento le. Angishoni Okay, batheni ngale. yini? Batheni? They are skeptical. Ayikho le nto, angithi bakubalela izinto ey'theni, emva kwalokho uthi wena isho nje ukuthi hayi no, banqabile nani nani. Kodwa mina wakithi umuzi ngeke uzume-ke ulinde abantu bakini abanqabile-ke. Batshele futhi ukuthi ngithena-ke njengoba benqabile okokuqala, bazothi uma sebebuya beza kumina. Uma ukuthi kunomuntu ekade sengiplanile ukuthi ngiyamthatha, ngeke ngimmise lowo muntu, kuyoma nina. Uchaza ukuthini? Phela ngeke ningilawule kini, mina ngifuna ukuletha iy'nkomo. Ubani lo kulawulayo? Ikini phela bangilawula. Uma ukuthi bathi skeptical nani nani, bakhuluma into ey'ngekho. He's just being arrogant, ukudelela futhi lokho. So wena uma ukuthi ubona ukuthi kuzobe ku-right ukuthi mina ngiphinde ngilandele emuva wena ngenxa yokuthi you won't wait, futhi phela uzobuka ukuthi-ke wawuvele-ke ungathandi. Wofika nabo-skeptical, kwenzakalani? Shuthi siyajika. Mina ngeke ngibalinde vele. Lo muzi lo engiwakhayo akusiyo owakakale. Kepha-ke ngizoqhubeka mina ngakhe lo muzi wakithi. Uthi ngithatha omunye umuntu before wena. Ulwisana nalokho? Yebo, ngilwisana. Oh, ulwisana nalokho? Why would you do that? Just yini because inkinga? Just because ekhaya they said they are not ready. Yeah, Manje mina wena ngi-ready fanele phela mina. Manje Mina fanele ngi-ready ngabantu. Manje fanele uhambe uyothatha omunye umuntu. Hawu. Ehena. I know.